Karbi ang long arat jasemet inglong aso arat kar inay lapen non malom long riar lo rat kache thansai ang bong pen ki PGR along lialong aron repen ke do tuma phan ka tharli alam henlo bangso PGR along lialong jongsi ki isi ka charia tum tharli haijima lapen bangso long ka tharli dam jia phan abangke rat charia song dhoromalam pen danglok nangkya clear nangkya ki er puchi pupe pin pensi je song pon bomsi ke isi ke ja CEM tuliram rong hang lapen tim karbiang long atumta saijok jepen RD pinang koklo bangso puthak high power committee sengponsi vosik niphai pho arnia bangke puthot taralang so kajirong hang PGS house along purun hini aphong chingki chethan padoponlo ada porpai ke ba porpen bangso VGR along lealong ke tharli jia puthak ke CEM tuliram rong hang kapin khada tengpen phongnia phong high power committee tum RC jetpen chingki chethan pon bangso hu CEM rong hang kaning je pana tengki VGR along ke tharlia sai ke pachun pa mijia phan special cell sengpon lo bangso long abarim ARO bagi saterang aphan chikroi sarpen arpu pek pon lo pusi CEM Dr. rong hang klardak pen phan pon tum aprang la political party ke doan social organization ke doan citizen organization ke doan laben karbiang long intellectual ke doan pen kachingwai high power committee seng nang itu lasi high power committee non pen kongni lo kangi lasi non ini high power committee ateng pen sedition yang lo je 15 days angbong pen ke itum la si dak VGR special cell baso OSD alangli aprang yaru barim lo bagi santerang masih kilo ar bodai beto alangli report ateng pen bs guri pensi itumla VGR la sodim ka thalli je phan supreme court order ateng pen itum notice bi arpu kipia teng pen alangli tum nile tuma phan report nang pilote report long det pen nikre pho phit lote VGR along lealong ke tharlia saideng pon phitpo lapen ke bangji jakhong ni phai crazy ani ka chesong ji polam abangke nile tum thangnat ka chini dun abi athe bangso high power committee senglo na puta alangli tum pen chin ki chethan sar pen ka chekroya tengsi ke senglo puta CEM rong hang pen ningje ponthu aprang yaro barim alang tum report nang pipo lapen ke nikre pho phipen ke katharli je phan hukum pi ponje phan si tum pini pen chekroy saklo la ke hola tum pine politik la tum mang chi hun de la tum ko pine the hola sohut alang tum ta lo na inu bhaini non theklong lo social media la ju ni phai crazy ni la tum pine PGR GBR lam che songi bola la bang alang tum chi ni da la jongjung ta hai sita hola sohut ke che kroi sar pen sikiri pon alam lage high power committee la sohut abarim aimle non ta do abarim minister lo puliram tera ke haya proposal teng pensi chekroi sar pensi alangli a proposal teng ben alangli itu budi sore nang pi teng pensi chekroi ponsi high power committee seng nang gila pen ke special cell seng nang ji karbin autonomous council long la hinta ri ponsi la so teng pensi kam claim pon bom la so teng pen langdam pulote Paipai cheklo angbong kheronia long ke do VGR along le bangke ke tharle ji angring si dolo News report KTV News